Oga, see, stop na. I no dey like all this. Talk na. Who dey flog you? Wetin happen? Who dey flog you? Who dey oya? Who dey flog? Make I talk. I wan talk. I wan talk. Okay, guys, I no know wetin dey happen. I dey with another serious matter. I no know wetin Baba dey come find for here. But he say, calm down now. He say he get problem. But before I give am the mic, I need to thank those of you that have been watching, liking, commenting, and sharing my videos. Please keep doing what you are doing, and please let us hear from you. You say wetin be the problem? I beg, tell them, tell them. I go talk. Hey! I go talk. Calm down now. You come make me. See, wetin dey my back? Stop. Abeg, tell us wetin dey happen. Talk, talk. Abeg, no forgive me. But hey, forgive me. Forgive me. Talk now. Forgive me. Talk, make we know wetin dey happen. Talk. Forgive me. Na my daughter. Na my daughter. Forgive. Hey! Hey, Jesus. Oya, talk na, talk. Oh, forgive me, forgive me, forgive me for wetin? Wetin you wan forgive me for? Talk, talk. Abeg. I no mean to do am. You no mean to do wetin? I no mean to do am. You no mean to do wetin na? Hey! Hey, my back. My back, oh. They dey flog me. But why you see the Talk, I no dey see anybody. I no dey see anybody. Wetin dey happen? They dey flog me. Hey, hey. Oya, talk now. They dey pursue me. Hey, Jesus. Talk now. Abeg. Beg my nephew. Beg your man, beg your nephew. Beg my nephew. Abeg. I no go do am again. Abeg. You no go do wetin na? Abeg. Na land we dey drag before. We be dey drag land. Ah! Ah, my back. Jesus. Beg your nephew. Oya, where your nephew? Where your nephew? Where your nephew? I get her number. I get her number. My, ah! Una been dey drag. See, I no understand. I don't understand what is going on. I never see this one before. I don't know. I've not seen this before. Una dey drag land. Okay, so wetin come happen to your? Oya, where your nephew? Where your nephew? I get her number. I get her number. Okay, una dey drag land. Wetin come happen? Wetin be this one wey dey do now? Call my niece o. Ah! Wetin dey call your niece? Call your niece. Call your nephew. Call your niece. Which one I dey call? They dey pursue me. Baba, who dey pursue you now? Help me. Oh, no dey touch me now. Which one be? Which one be? They dey touch me. Where your niece? Where your niece? I get her number. Oya, wetin happen to your niece? I no go fit talk o. Ooh, my back o. Ooh. You no fit talk. Where your niece? Where she dey? See her for your back. Oh, see, if you dey come here to come make me fear, stop this kind thing now. Where your niece? Where your niece? Oya, wetin happen to your niece? I go talk. I go talk. You go, oya, talk now. They go call my niece first. Make I call your niece. Yes, they go call my niece first. Abeg. Ah, my back o. Una dey see problem. Okay, see her for my hand. See her for your. See wetin? See wetin na? Okay, you go give me your niece number after now. You go give me the number. Make I call her. Guys, please keep watching this video. Me, I cannot stay here. No, no touch me. Stand for there. I go call am. No touch me. You go give me the number and I go call her. Guys, please keep watching the video. Let's see what's going to happen next. Let's go. Call her o. I don call her and she say she dey come. Wetin dey worry? No go run mad for here o. She say she dey come, so make we just wait for her. She's on her way. Call am o. She dey come. Calm down. She dey come. Wait, Oga, stop am. Stop am. Stop am. Oga, stop am. Guys, I've called her and she's on her way. Let's just give her a few minutes. She's on her way. She's coming. Oga, behave yourself o. Behave yourself. Ah, my back. My back. I go confess. When she come, abeg confess o. I go talk. Ah! See her for your back o. Na she be that. Ah, wetin dey happen now? Why you call me? You know this man? Wetin this man dey do here? You know am? Yes, na your uncle. My back. Ah, na him call me say make I call you. I no understand because he say he no go talk until I call you. Oya, she don come. Oya, talk. Wetin happen? Abeg. Ah, abeg. Abeg, wetin na? Oga, talk. Eh, my back o. He just come dey complain say dem dey flog am. My back o. Make we know wetin, we know how I wan carry help you. Forgive me, my pikin. My pikin, abeg. Forgive me, abeg. Hey! I no come understand. Say dem dey flog am. I no dey see anybody dey flog am, but dem dey flog am. E dey your back. E dey your back. Oga, see, stop now. I no dey like all this. Talk now. Who dey flog you? Wetin happen? Who dey flog you? Who dey oya? Who dey flog? Make I talk. I wan talk. I wan talk. I go talk. I go talk. Oya, talk now. I go talk. I go talk. Talk now. Wetin happen? When you dey young, ah, when you dey small, I love you. I know say you love me. I know say you love me. But me and your papa dey drag land. Hey! Hey, me and your papa be dey drag land. And so, and wetin happen? I push you, I go, hey, hey, my back. You go wetin now? I put poison for your papa. Your papa match poison. Na me put the poison for your papa. Papa wake you down. Hey! Abeg, abeg, no flog me again. I go talk. Na you. I go talk. I go talk. Hey. I go talk. No touch am. No touch am. No touch am. No touch am. No, dem go flog you. Dem go flog you. Dem dey flog me. So wetin dey flog me? Abeg. Na you kill my papa. You come make me only me one dey for this world dey suffer. Hey! Na you kill my papa. So na you do am. Forgive me. My papa. I go give you the land. I no go ever forgive you. I no go ever forgive you for this life. See, I no go ever. Make dem flog you. Make dem flog you well well. Make dem flog you well well. Why una dey wicked? You see my papa, I no go ever ever forgive you for this life. Why una dey wicked? I no go ever ever forgive you. I no go forgive you. So you see my papa, only me come dey for this world dey suffer. Abeg. So because of land, I love you. You love who? Who you love? You wicked. I love you. You love her now, you kill her. If you touch me, I go kill you. You did that, anything wey happen to, make una flog am till. I no go ever forgive you for this life. I dey talk. See, I go talk. I go give her the land. I go give her the land. You go give her the land. So you kill my papa. I go give you all your money. Hey. All your money. Papa. So now just because of property, because of property, because of property, now you make this girl orphan. What of your mother? What of your mother? Your mama no dey. So your papa. The only person wey I get for this world. Hey, abeg, Rufus. Rufus, no flog me again. Ah, I no go ever forgive you. My back, my back. Never. Hey. Abeg. Abeg, na you no get anyhow wey you wan be. Na still na the only little wey you get. I go do you bad. Abeg, abeg. This man is very wicked. He's not my uncle. But you dey your back o. E dey make you no fit touch me because I no get any deal with am. Na you wey dem go flog till. Why you go? Why you? Hey, Jesus God. Abeg, abeg, forgive am. You no get how I wan be, abeg. Oga, you no go understand. You see, e pain me since small, na him kill my papa. Me, I come dey alone for this world. You know how e dey painful to lost your own papa. You know how e dey painful. So wait, wetin you gain? Oya, wetin you gain? Wetin you gain? Wetin na me? Wetin you gain? Wetin you gain? Now you, na why, because we dey, now you buy your brother. Your brother. Ah, Rufus, Rufus, abeg. Rufus, abeg. Now you dey go through this one now. So na who wan help you now? You say if you forgive me, who wan help you? If I give you the land, you go leave me. Rufus, say if you give am the land, you go leave. I go give you the land. Yeah, na him don say go give you the land. Abeg, forgive am. Hey, Rufus, abeg. Rufus, eh. Rufus, eh. If I dey forgive this man, na because you make my papa soul rest in peace. If not, I no go, I for no forgive you. Ah, Rufus, I dey talk. Abeg. Rufus, thank you. Abeg, make you take me down. I no know wetin dey happen, but see, I dey kneel down, eh. Anyhow wey wan be, forgive am, eh. Abeg, make this torment stop. But this thing wey him don kill, no matter how him be, him go suffer. Him go suffer for this thing. Him go suffer. Abeg, if you fit forgive am, forgive am, abeg. No cry, abeg, no cry, abeg, no cry, no cry. No cry, no cry, no cry, abeg. No forgive am, abeg. Abeg. You go forgive am. You go forgive am. Thank you. Thank you, Rufus. Thank you, Rufus. Thank you, Rufus. Leave me alone. Eh, abeg. Abeg. Oya, oga, come o, no be to start take. Stand up, stand up. You don take, you don kpai person. Ah. You don kpai, shebi dem don forgive you. Abeg. You go see that prison, you go go that prison, and you go dey for, you go rot for that prison. Waka. Una no see wetin dey happen. Make una forgive me. Make we wait, wait. Make forgive me. Make wetin? Forgive me. How you feel? As you take the property now, shebi you don enjoy the property. You don enjoy the property. You don build house for the land. You don build house for the land. Wait, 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 wait. You just want greedy. Greedy, greedy. Abeg. Who dey go? Abeg, stand up, stand up, waka. Who dey go? Dey go.